Ok, tun nia tu zei si tlang ti pa sung ti fang kin computer he YouTube lam le Google lam ah kin dai, kin hmang tam fangin he a kul lo lo. Game ti bang maw, computer le internet browser te ai a kul lo hnak khia computer rit theitu ta pawl install ngah liang lo fangin he kin computer khia a hnok, a hnua. Computer kin hong fangin rai rauh fanga monitor mai suak lai ti bang te, computer hnua ruaitu ta pawl he kinmah in kin kul lo, computer a kul lo hnak te download ngah liang lo hnak te man in kha i, cia mam ce. Computer a kul lo hnak, kin download hnak ta pawl he, kontin lon tui pa sing, zei ang te pawl he computer in a kul lo hnak i pa, ti hnak le zei software in computer song a kul lo hnak lon fangin phai pa ti hnak te siak tui sing. Kei hmang hnak tu sika sing kho. Hemi he sika sing. Free Orbit Uninstaller downloader ti hnak ngan tui lai copy, copy bin fangin he Google search box song an paste dah tui lai. Heta sing kho. Zei suak pa ti fangin. Ok, heta he neu. Orbit Uninstaller, best uninstaller tool for your PC ti hnak hmun neu ah, heta sing maw? PC ti hnak um hmun neu, PC ti hnak tu computer ti hnak tu na bang dun maw ni? Ok, hmet fangin kin browser he heti, na heti suak tui. He free in hmang thil i, lai na hiam le kho, lai thil, lai le kho tu zei ang te um pa he, software pha ve ngai. Cai le khe, heta free download ti hnak hmun heta sing kho. Hetin suak tui heta. A support Windows XP Vista 7, 8, 8.1, Windows 10. Zavekin khami hmang thil saki download hmun ah heta sing kho. Kei tu internet download manager nei man hetin suak i. Internet download manager nei lo ta pawl hrang tu he hnia lam deuh ah download hnak file um tui, file neu download ben le kho open. Kei tu file nei cia man download tu lo hang eng. Cia he, hemi software he kontin hmang tui pa sing ti hnak sia la la sa le sa kho. Kin download ben fangin kontin ti nga sing. Download ben fangin kin software he install a sing kho. Kin install ben fangin heti na suak tui. Orbit Uninstaller ti hnak neu hmun ah hetin heta sing kho vai hnih, double click. Okay, yes. Okay, hetin suak tui. Hetin a suak fangin he te he kin hmun hnak he kin computer song ai thilri software te a um hnak hmuahhmuah he tan dak saki. Sika sing kho, computer song ai a kul, a lon thil lo ta pawl te he zei ang te pa ti fangin, he Microsoft Visual C tiang ta pawl, he Microsoft ai patlet hnak ta pawl hmuahhmuah tu lon ngah lo i, zei man ti fang hemi he a lon ngah lo ti hnak tu, Microsoft ti hnak tu he kin computer he Windows computer, Windows computer tu Microsoft ten ṭhing nei hnak i man ce, computer song ai a um kul tengteng hnak ta pawl i cia man he te tu lon ngah lo i. A lon kul hnak tu sika sing kho, tun na Adobe pakhat sika sing he, kin desktop vum ah game ti bang maw, pakhat khat um tui, na daih lo hnak hlah le kho, na install ai, na daih sal lo hnak ti bang um le kho, pakhat bon cu la sing kho, kei he Mozilla Firefox lon cu la sing kho. i daih lo hang man lon cura sing. Ok, he mi neu. Ta hmet a sing kho, a vum a vai khat. Ben le sing kho he, a rin neu he, color dang tu i, tin om le kho ben hang. Cia fangin heta uninstall hmun a hmet a sing kho. Ta, yes, uninstall a, uninstall hmun a hmet a sing kho. Ta, next. Uninstall hmun a hmet sal a sing kho. He a phunphun in suak thei tu i, vaikhat pa heti bang a hmet le kul lo in vaikhat pa uninstall hmun hmet, a thupui tu uninstall hmun a hmet le sing kho, ngah zo hang, finish. Cia fangin hemi software ai a phat hnak tu ziang pa tu fangin kin computer song ai software he kin lon fangin he a zavek vaikhat pa lon ngah lo i. A lon ngah lo hnak a thuthim hnak ah, condition te a sing ti fangin minung in hia lam kin vak fangin nawng biak lak kin vak fangin kin ma tu in song ah ke ciang neu in som zo na pui man sing kho, kin vak hmun tu ziang om pa kin kin ya om lai. Ziang pa in heta computer song ai kin software kin daih lo hnak ta pawl kin lon hnuah ziang om pa lai ti fangin, a kin ya om lai. A kin ya te he, heti computer system men man lon ngah lo i amah software tattat om ko le. Cia man hemi software in he a kin ya te, zavek a tin kong a, a sam mul tian, a mul thi mul tian om thei lo in na lon sa tu i ta powerful second ti hnak hmun a hmet a si kho. Hero lai. Ok, he dah khang. He he. Mutuai he kin software he tai om hnak he kin lon zo na pui sing kho computer song a kya software a thuk song registry song lamai a kin ya neu neu te he za om lai. Cia te he, zavek lon le sing kho, delete sak le sing kho, software ai a pattet hnak hmuahhmuah kin ya te kha pai duh sek e hang. Cia ban, heta select all ti hnak hmun a heta sing. Select all ti hnak hmun a kin hmet ben hnuah fangin heta delete ti hnak kha hmet sal a sing kho. Are you sure to delete the select item? Heta hman na pe hnak neu neu hmuah delete tu ngai ngai aw sun ti. E ti hnak, yes, na hmet sal a sing kho. Ok. Delete finish. Ben hang kin ti. Ok, cia i hang. Cia i le, hemi software na he pha ngai i. Cia man, tuna hetin, kin kul lo hnak neu neu, kin computer hnok zel le kho, hemi Obit uninstall a ti hna software neu hmangin, kin computer som le dia do a sing. Cian, hemi i video neu he ning tho nen, subscribe i buat sa tu ve i, heta Facebook song a, i tin hnak song a, heta sik a sing kho, phone in sik ta hrang a, het, battery a sing kho. Phone in sik ta hrang a, heta neu kin hmet men ma fangin he ngah lo caan om heta, a vum a heta kin hmet fangin tu, hetin suak tu i. Ok, hetin suak fangin he subscribe hmet hmun om lo i phone in fang tu, hmu vual thei lo man ce. Heta hnia neu vum a hmet tu sal lai. Ok, cia ban fangin heta hnia lam zuk zu neu a vaikhat hmet tu sal. Heta neu hnia neu om tu sal i. Cia ta vum a heta subscribe ti hnak hmun a ning hiau neu in i hmet sa tu ve i, he tuna minung pali ni hmet sa hang. Ning hiau neu in ni hmet sa tu hram hram i ti ning ngen ve i, ang ka makha heta thiam tawk, lelin tawk, neu neu, computer lam dai ngom, computer thawn neu dun lem lo ta hrang a, phat hnem hnak na thei pang tin, zuam tu ve i. Cia le kho, ning ma nei hla, heta, subscribe.